saya Meli Aulia Insani. Saya dari Prodi Teknik IPS Fakultas Tarbiyah. Saya kembalikan sebuah lagu yaitu Ayo Matomande. Selamat menyaksikan. Jika malam tiba sadir tadanya isa tangi rato tangi hati nan tinggal badan badua tinggal surang sadir tinggal mande baurai ayamato oi kandung tinggal mande baurai ayamato sampai hati ayah berjalan lari di ladang urang para kita larimbo sakit sanang kami jo mande